Lamsogo bayapsong Tripura Tribal Areas Autonomous District Council eba TTAADC ni bwkhaktwi swkango 15 tarik 9 mas 2023, 15 tarik o je advertisement kokmano recruitment ni, oro aphuru post tongo junior engineer, civil tei mechanical, electrical, computer, je bini engineer ongkhormani o job cancellation wngkha. Oboni jara rwna hinwi uansuk tongnai rok norok le rimaliya, bini job cancel khairijakha. Hwnkhe cancel ni nokno notification ang phunukgwno, obo cancel wngwi paikha. Hwnkhe tabuk cancel ni notification naidi, 16 tarik 9 mas 2023 o ongkhorwikha cancellation ni notification. Hwnkhe bayapsong Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, 16 tarik 9 mas 2023, obo wngkha bini cancellation form notification ongkhorwi phaikha. Swkango je ongkhormani iko naisidi o jaga, civil, mechanical, electrical tei computer je category, interview, walk in interview wngnani je bini notification kokmani abo cancellation thangkha. O 15 tarik notification ongkhormani abo 16 tarik notification ongkhorwi phaikha cancellation. This is issued with the approval of the competent authority, vide number aswk. Hwnkhe 16 tarik 9 mas 2023 obo ongkhorkha cancellation ni form. Hwnkhe jara rwna hinwi uansuk tongnai rok norok le rimaliya o job no. Hwnkhe aswkno haino hai jotono no hambai.